Apa dah? Itu siapa tuh? Tuh, kameranya, Dek. Foto, foto, foto. Awas, belakang, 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 aku. Pung, panggil. Masuk hita tu bagas, Amang. Masuk hita tu bagas. Nang di angka situan na torop, tu bagas ma hita. Iya, ini DP-nya, DP-nya. Di dongan sahuta nami, dongan sahuta, Amang. Sama ida. Sama ida. Setiap tulang. Ia nanggo hamu tulang, di sian nami do hamu. Alai mamereng tempat ma tulang. Molo tung pe hulala nang di sian nami hamu, nang di sian nami, nang di sian nami hamu tulang. Buat tulang. Yang sana, yang sana. Sama deh, Bang. Di mula-mula di tonga-tonga, Bang, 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 sorry, Bang. Ya, foto, Bang. Mauliate tulang di panyoreonmuna tulang. Buat tulang nami huta Barat. Adong hata di tulang mangihuta, ba, mudah-mudahan hami do sian parhundul nami. Indalan i tulang, pasogit tulang. Molo hami tulang, molo lobi-lobi do hami. Nang pe so disiapon nami hamu sude tulang i angka hulahula i. Molo sian hami angka nang disiapon nami do hamu. Alai marhundul hamu tulang. Jadi, tarsongon on, lumobi di hamu bere nami. Nung dison tu lala hundulan nami, di sana tulang mangihutmuna. Nung hami ma disi, nung nasida ma dison. Ba, tos ma i. Mauliate ma di hamu bere nami. Gabe ma jala horas. Jadi ala nunga di bagas hita, parhundul nami sian hulahula nami, tulang nami, tulang nami, nami Situmorang, dohot angka dongan sahuta, dohot dison. Jadi marpanungkun, di hamu hami amang sahuta. Jadi hita muse mangalangka. Jadi ala nung singkop di adopanmu, raja nami, otakmu, raja nami. Gabe, gabe, Pak. Inna roha nami, ala dung do patupa hamuna. Songon dalanmuna pasangaphon angka janji borngin. Hami amang jolo pasahat hamu ma. Alai dos ma rohanta. Jolo pasahat hamu ma tu hulahula i. Mau diulosi. Gabe, gabe raja ni huta. Tu boru nami. Jadi mauliate ma di raja ni huta nami. Karena sai didokkon, di orang ini di bukukan di rumah, di orang ma dongan sahuta. Jadi angka ulaon na songon na patupa amang, pangidoan ni dongan sahuta na hinan, asa hasuhuton ma nuaeng parjolo pasangaphon hulahula na parjolo amang. Alai molo na songon taulahon amang, langsung. Parjolo ma ro hulahula i mangupa gendeng nasida. Jadi, na singkop ma ra aha na nian nasida i, na sekalian ma i. Baru mangihut ma annon muse tulang suhut, mangihut ma tulang. Songon i ma amang, songon panjolo sian hami, alai nang pe songon i ma santabi hami tu raja nami, raja ni sahuta. Mangihut do hata pangkoran, holan amang, biasa hami amang, holan santabi hami. Jala ma jala horas di hamuna tulang hula-hula nami. Olo do na ulaon ulaon na uli ma. Kalau na uli na uli ma di kandungan tahu kan di kumpul. Apa si be bang paninuan mulai? Jadi, di sini lah, di sini. Di pinggir. Nah, unang gabe di tengah-tengah, asa pasan non. Baik. Olo hami mamboan dengke siudur-udur dohot ulos sitambu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari, laengku dohot ibotongku, sada rohamuna, udur rohamuna tu dolok nang tu toruan. Tarsongon ulos on, ulos sitaon rambu. Sai anggiat ma basa-basa ni Tuhan, sai lam martamba-tamba ma pasu-pasu di hamu, torop ma di hamu boru, bere, pinompar. Jadi songon ni hata ni natuatua mandok on. On pe na di bagianmuna, tubu di pangarahutna. Panditang ma inna sian na dao, manjou sian na jonok. Tu joloan ni ari, martamba-tamba ma angka pansarian dohot angka pansamotan di ibotongku dohot di laengku. Jala tu joloan ni ari muse sehat-sehat ma hamu mangingani bagasmuna, bagas Mulai pintu on. Jadi songon i ma hata sian hami hulamuna. Jadi asa pas hot ni hak sebab hal tadi. Iya, itu bikin ini. Itu bikin kanan. Iya, lebih baik kamu. Itu dalam hal ini. Segari banget, Pak. Ya, ya, Pak. Mauliate, Pak, mauliate. Mauliate, Pak, mauliate. Pasahat hami ma ulos simbol nambor. Las ma daging angka binguna. Abang mau nasi. Abang ready? Di boru nami, asa parade hamu jo songon supir ni tondi. Langkah aja. Langkah. Simarohanitua i, dia berpikir dulu. Sanga umbereng tu hami angka ari dia pahompu sian, las ma roha ni berengmu, las ma roha ni. Ya, sama mama, sama tulang, ya. mata ni ari. Sai godang ma jolma di jabu, mas nang di jabu. Nah, kalau udah kerja, amin. Jadi gabe ma jala horas, ba hupasahat hami ma muse partingkian tu tulang nami Hutabarat. Di hita na mardongan tubu, dompak pisoran, dohot boru bere nami, asa nunga tu hita partingkian, sian bona ni hasuhuton sian bere nami, asa rap dison ma hita amang inang. Hita na mardongan tubu. Mungkin laos dison ma annon sekaligus tapasahat sian angka anggaranta, anggaran ni punguan, sekaligus ma i. Gabe tulang, gabe. Hita na mardongan tubu. Jadi, ini sampai. Mauliate ma tutu dohonon nami di Amanta na martua Debata, di hamuna bere nami dison, ro do tutu gokhonmuna tu hami, tulangmuna, hami na mardongan tubu, dompak pisoran. Apala di tingki on, pasahat hamu tu hami partingkian. Alani i andorang so pasahat hami sipasahaton nami, asa mangalap hata ma jo hami, hami angka na mardongan tubu. Gabe tulang. Jadi di hamu, di hita na mardongan tubu, punguanta Opat Pisoran. Dison naeng sahat do gokhon ni bere nami, ima parbagas on tu hita. Alani i di hita na mardongan tubu, Hutabarat, Panggabean, Hutagalung, nang songon i Tobing. Sada hata ma hita amang, manang na ise ma hita sidok hata di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi mauliate ma tutu di hamu dongan tubu nami. Pasahat hamu tu iba songon dison Hutabarat. Alani i, tong ma hita sisada roha, sisada ulaon, tu joloan ni ari on. Jadi ima tutu di hamuna bere nami di bagas on. Ro do hami dison tulangmuna, hami na mardongan tubu sian punguan Opat Pisoran. Songon patandahon holong ni roha nami, jala las ni roha nami di hamu bere na mangingani jabu leng borok hamuna. Ingkon dengke hami dison. Torus hupasahat hami ulos ganjang rambu, hupasahat hami ma jolo. Sini aja, nggak apa-apa. Gabe tulang. Iya, sampingnya ada ini aja, nggak apa-apa. Enggak. Aduh, sih. Ima tutu di hamuna bere nami. Ro do hami nang dison tulangmuna, boan dengke simudur-udur, dengke sitio, dengke saur. Anggiat ma on tutu parhitean nami tulangmuna mangido tu Amanta na martua Debata, na mangingani bagas sibaganding tua hamuna. Horas-horas ma hamu mangingani on bagas on tu joloan ni ari on. Tamba ma tutu angka silas ni roha. Songon hata ni dengke on, marsauduran ma hamu tu dolok tu toruan, mamuji pasangaphon Debata jala mangoloi ngolu-ngolu tu joloan ni ari on. Nang songon i pe bere, na boi hupasahat hami dengke simudur-udur, dengke sahat, dengke saur di hamuna. Anggiat ma on dipasahat Tuhanta pangidoanta tu joloan ni ari on. On pe jalo hamu ma dengke na hupasahat hami on, boti ma. Jawab lah, Nak. Pikir boi memang songon on anggi bagasmu. Ini berkat dari Tuhan. On na mangrancana do hamuna. Anggo na pasahathon Tuhan. Alai unang be lupa hamu inang dohot ho ito. Mandok mauliate tu Tuhan i kan ida. Adong ito. Oh, pesan di bapak. Dari simatua. Saking besarnya hatinya bapak. Dohot simatua ni kan. Ias ma roham mangida ulos on da ito. Dohot torena. Mulak pe au sogot. Jadi ingkon hamu tano parserahan on. Sehat-sehat ma hamu da inang da, dohot amang. Sehat hami nang di bagas nami. Antong ma tapuji Tuhanta. Nang lupa hamu ma hami tu Tuhanta i kan. Anak hamu hami, asa kaitan dengan. Songon i ma jo hata, na torang mula-mula, dohot da inang da, di Tuhan. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu panggabean. Kurang malo au marhata. Deh, lewat-lewat terus ini nanti. Ini. Apa katanya ini? Abang mau lewat. Katanya ini. Abang mau lewat. Oh, Putu nggak tahu. Kau mau lewat? Ini katanya bintang meratu. Mana ada itu dek sapi? Biar pandai-pandai. Takut sama Tuhan, ya. Kuat sampai kepala. Sekolah. Pak. Pak. Bergereja. Bapak. Harus rajin ya, Pung, ya. Jangan mengikuti lingkungan. Ya. Sehat ya, Pung, ya. Doakan Opung sehat-sehat. Semoga panjang umur. Ya, Pung, ya. Di sini aku bisi. Ya. Manang na songon dia pe ulos ni bapamu on, ias ma rohamuna da inang da, dohot da ito, tulangmu. Jadi itu tulangmu. Ya itu, rezeki dikasih Tuhan. Mau? Jalang, jalang, jalang. Jadi, ima tutu di hamuna bere nami, ala nunga sinungkun natuatua i, perwakilan daripada ulos ni tulangmuna, tulang tangkasmuna, sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan tu hamu. Jadi hami dison naeng tulangmuna na adong di Pulo Kundur on. Ro do hami tong laho pasahathon ulos tu hamuna, ulos sitorop rambu, ulos siganjang rambu. Anggiat ma i tutu parhitean tu Amanta na martua Debata, songon torop ni ulos on ma, ganjang ni rambu ni ulos on ma, tu joloan on ganjang ni umurmuna, mangingani bagas sibaganding tua na ate bere da dohot boru, jala torop angka parsaulian di tonga-tonga ni keluargamuna dohot angka silas ni roha. Hupasahat hami ma ulos on tu hamuna, las ma roha ni daging dohot pamatangmuna manjalo songon na nidokkon ni situatua na dohonon nami, sahat solu na sahat ma tu Tigaras. Hupasahat hami ma ulos holong ni roha nami on tu hamuna, sai anggiat ma Tuhanta na pasahathon pasupasuna tu hamuna di keluargamuna. Botima. Jadi buat pahompu kami di sini, nah, kami banyak ya di sini ompungmu ya. Wah, banyak ya kami di sini. Nah, yang bersukacita pada hari ini, di mana pada saat ini kalian memasuki rumah baru melalui ulos ini, kami meminta doa kepada Tuhan. Apapun yang kalian cita-citakan nantinya, mudah-mudahan dikabulkan Tuhan. Pintar-pintar kalian ya, ompung ya, baik-baik beribadah. Kemanapun nanti kalian melanjutkan studinya, jangan lupa berdoa ya. Karena di dalam firman Tuhan, Yakobus 4 ayat 8a, mintalah kepada Dia, makanya Dia akan memberi kepadamu. Jadi apapun yang kalian minta kepada Tuhan, kalau kalian dengan tulus memintanya, pasti dikabulkan Tuhan cita-cita kalian. Jadi hupasahat hami ma tu hamuna, pahompu nami, ulos on, Nang pe aha holan hami pasahathon on, nung sude ma ompumuna na adong di Tanjung Batu on, sada ulos ma hami pasahathon on tu hamu pahompunami, boti ma. Hami pe, Bapak Bina Karya, rumah. Hami do tu Tuhan i. Ndang sangka rohangku. Boi songon i Tuhan. Olo hubereng do nian. Alai malo do rohangku. Oto na talia, omak na talia, na otik i hape. Malo do rohangku. Jadi, au hama do bawa hama. Lalu do tu rohana, dan berkiat ma ho. Berkiat ma ho mangalului. Jadi, dek Tuhan pe di ho. Uli pajongjong ho, pajongjong ho. Jadi, di situ ni busena. Papungu ma buse, laho. Asa papungu, asa boi baenonmu. Pas pola na tutu, alana, matua na ma hamu sude. Asa boi buse na papungu. Laho manolong hami buse. Jadi, ro do ari santang Jawa. Santang Jawa. Songon dia pe nai ulos ni tandem on, ni na godang on, las ma roha. Unang bereng mida ni ulos on. Bereng ma. Las do iboto ho, songon dia do. Jadi, adong do nangkiningan di tingkat lagu, las ma roha da. Las ma roha. Oh, ulos ibadah ma on, ulos. Burju ma au marrumah tangga. Horas, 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 horas. Horas. Ini masuk belum? Langsung aja. Jadi, mauliate ma di hamu tulang nami Hutabarat, nunga dipasahat tu songon angka parboru-borumuna. Nari pasahat hami ma partingkian tu tulang nami Situmorang. Jadi, anu, ro manggoraon hita, jongjong ma hita. Buat kamu ma. Sini aja deh. Sini deh. Iya, sekalian angkat. Iya, sekalian angkat. Dang. Dang ini. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Tu hamu angkonami, ro do hami tulangmuna mamboan dengke tio dohot indahan na las. Sai tio ma tutu aek sinuanmuna, tio ma nang angka pansarianmuna. Jala las ma dagingmuna, las nang tondimuna, ma dengke na diboan nami on. Di dohonon nami songon hata ni natuatua, tingting ma inna sigompa, hot di lagunanna. Otik so sadia na diboan nami on, sai Tuhan Debata ma na manggohina. Jadi ma. Jadi dison ito, lae, diboan hami do ulos, ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Sai ganjang ma tutu umurmuna, sai mangulosi badan, mangulosi tondi ma ulos na diboan nami on, jala pinomparmuna pe tahe lam tu toropna ma tu haduan, sai diramoti Tuhan ma hamu. I ma tangiang nami tu Tuhan i. Jadi, ulos ma, pahite ma ito. Horas. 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 Jadi mauliate ma di tulang nami, tulang nami, tu hami pargellengonmuna, mauliate. Jadi tu hamu boru nami. Oke, oke, lanjut, lanjut. Tu hamu boru nami. Asa boan hamu ma tuson, tuson tudu-tudu ni sipanganon, asa tapasahat tu hula-hulanta. Mak Bren. Mak Bren. Ayo. Jadi parjolo marsantabi ma hami tu tulang nami Hutabarat, songon tu tulang nami Tumorang, molo tung pe hupasahat hami tu hulahula nami sesuai kesepakatan do ate, tulang. Jadi jala horas. Tes. Tes, satu, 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 satu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison hulahula ro do hami pargellengonmuna. Songon mamboan tudutudu ni sipanganon. Dalan nami ma on hulahula. Nga laho pasangaphon hamu, sai anggiat ma tutu boan hamu hami tongtong di tangiangmuna. Asa anggiat martabataba angka pansarian di hami tu joloan ni ari on. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe panganon, tudutudu ni sipanganon na boi tarpasahat hami maradophon hamu hulahulana, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. I do panuturion hami tu hamu dongan sahuta nami. Nga boi hita marsipanganon. Tu hamu boru nami, ala nunga dapot tingkina hita marsipanganon, nian nga terlambat on, saotik alai boha marboha bahenon ma. Pangkataionta di raja na mansai jam 12 alai nga terlambat. Padalan hamu ma sipanganon sian i angka boru nami. Adong si jolma, adong si jolma, iberibe, adong jolma. Oke, oke. Udah cuci tangan? Masih banyak. Lagi cuci tangan. Ya. Atau ini pakai lagi. Nasi lah dulu, nasi. Sama. Nih. Sini kurang loh. Satu. Satu. Lagi, lagi. Oh, ini yang belum ini. Masuk, Bu, masuk, Bu. Nah. Masuk, masuk. Masih udah ikan, ikan. Nasi untuk anak-anak, Kak, ya. Piring kosong aja dikasih. Apanya? Nasi? Sedikit aja, Kak. Asam margota sada di, Mak. Evan. Jadi kurang, ah? Ini katanya jadi kurang ini. Orang tuh bilang. Berapa mau nasi margota? Nasi margota. Nasi margota sada, margota sada. Pakai sirah aja. Ini yang sama margota. Siapa? Tunggu ya, Kak. Ini apa ini? Margota ini, Kak. Sini dulu, pelan-pelan. Sini, sini, sini. Sini, Mama. Sini, ini, ini. Tapi udah ditolak tadi. Sama aja, ayo dong, kuliah. Beta, beta. Eda, Eda Mikael. Enggak. Udah situ ikan. Mahkota dua dah. Parsubang. Parsubang sada nai ko. Mana sendoknya? Sini dulu, nah, sopnya. Sopnya. Jangan terlalu banyak. Tidak, tidak, tidak. Kak, Kak. Dia sana, sana kota. Nah, buat di sisi sana. Itu masih dokon. Sorong do besok, nah. Sorong do besok. Udah. Oh, di pesanan dong. Sini, sini. Belum. Sabar, Ketua. Aboa di pudi. Na singkop sudena. Belum, belum, Ketua, belum. Ala, kita bere tong waktu, Pak. Parjolo dulu. Parsubang, parsubang sahalak nai jolo. Parsubang. Jadi gabe ma jala horas, ala nunga rade sipanganon dohot siinumon di jolonta. Tapaluhut hami tu hulahula nami, tu tulang nami, dohot tu raja ni dongan sahuta nami, ise ma hita na gabe mambahen tangiang parmanganon. Jadi, molo tung hea na mangalusi dongan sahuta, tu dia datang manusia memang. Jadi, ala hamu do patupahon, amang, panganon. on, nunga adong pe hami angka. Na uli amang, so hita, na uli hita piga na marrongan tubu, ise ma hita na mambaen tangiang parmanganon. Angka mori. Ama baen? Iya. Ama. Apa sada martangiang ma hita. Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate godang situtu dipasahat hami tu adopanMu di partingkian on ale Tuhan. Dipasupasu ma Ho roha nami ale Tuhan. Didongani Ho hami ale Tuhan, sian inganan nami be ale Tuhan, boi hami horas marpungu di bagas ni anggi nami di partingkian on ale Tuhan. I ma ulaon las ni roha na laho mangkongoti bagas ni bagas on ale Tuhan. Tuhan, dison hami na marhulahula marboru, angka na maraleale ale Tuhan, pasupasu ma hami ale Tuhan. Pos roha nami ale Tuhan, di ulaon nami on ale Tuhan, Ho ma na mandongani ale Tuhan, sian na mamuhai torus tu na mangujungi ale Tuhan. Dongani hami ale Tuhan, asa boi mardalan ulaon nami on sesuai dohot rencana ni adat ni habatahon nami i ale Tuhan. Tuhan, di jolo nami nunga rade sipanganon dohot siinumon, andorang so hupangan hami ale Tuhan, jumolo ma Ho ale Tuhan na mamasumasu, asa gabe tau sibuk tau gogo tu pamatang nami ganup. Songon i dope ale Tuhan, di angka dosa pangalaosion nami i ale Tuhan, jumolo ma i sesa ale Tuhan, asa tama hami hasahatan ni pasupasu na naeng sipasahatonMu dope tu hami ale Tuhan. Jalo ma tangiang elek nami on ale Tuhan, holan mangasahon AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Cuci tangan kalian. Itu masih gopla. Golang-golang pangarahutna. Songon i pe na pinatupa ni hulahula nami, sai godang ma pinasuna. Di hamu boru bere nami. Tolong tole. Sa Ala nami songon parupaami songon dengke lompang mangan. Lompang nami, lompang nami Hutabarat. Tulang maimun nami. Tumorang. Dohot tulang maimun. Dengke lompang mangan. Lompang mangan do tulang ah. Iya. Satu. Jadi, wajah orang tua. Inangku, raja pamoruon nami. Asa rohamu tu jolo, asa tapature. Kena opat tu jolo. Jolo paias ma di jolonta on. Kasi panganon on. Jadi mauliate ma tutu, ala nunga hita hira simpul marsipanganon. Boi ma boru nami ro kampung on. Jadi mon tutu. Tu boru nami, tu boru nami, asa hubaen siamun on. Tulang. Burju tulang ini. Di hita ma sahuta. Asa dipasigok hita ma sahuta. Tariolasi do, di jolo, di jolo. Hita dongan sahuta. Asa tapature on sude na adong di bagas on, angka piring na kotor asa dipapungu sude. Hita dongan sahuta. Tak ada plastik. Oh, oke, joda, inang dah. Oh, iya, iya. Jadi, dia mau ulang lagi. Jadi di hamu raja pamoruon nami, asa mangarade hamu, asa pature hamu angka parjambaran on. Alani raja ni pamoruonmuna do amang na mamboto konsep na binahen ni. Ada tahu nggak kira-kira? Jambar mangihut ma tu hamu raja ni hulahula. Tuak na dongan sahuta dohot tuak na situan na torop. Sian hami dison rohana, mangido pangidoan tu hamu, hulahula nami, tulang nami, saudara. Di dongan raja, raja ni huta nami. Asa pas hasahatanna. Tarsongon i ma partontu ni parjambaran on. Gabe ma jala. Jadi nga roha nami, di hami na juga nami, songon di tonggo raja, asa hata yang dari. Sada konflik ulang di hata na i. Sada konflik ulang di hata. Ya, tahu. Mauliate ma di hamu tutu raja ni huta nami. Dison, hujaha ma tutu songon konsep parjambaran na konsep hami dison. Ia tu hulahula, ima Osang. Tu tulang, tu tulang Hutabarat, ima Parsangkulan manang Ulu Parsiamun. Tu tulang Situmorang, ima Adiang. Tu dongan sahuta, Toing ni Sada Nimbal. Tu pangula ni huria, Soit ni Sada Nimbal. Tu huria tetangga, Soit. Tu sarikat sarimatua, Soit. Tu natuatua ni huta on, tu natuatua ni huta on, ima Soit. Tu aleale, Soit. Tu boru, ima Parsangkulan, ima Pira. Tarsongon i ma konsep na hubaen hami taringot tu parjambaran. Mauliate. Dioni hamu hami, amang raja, molo tung adong na hurang lobi. Jadi songon i ma nang di hamu na hulahula nami, nang tulang, babat, nang tulang lanjut. Ngorak. Jadi ada konsep na ginorahan ni raja di dengan wah, dia ada dari Hutabarat. Iya, iya. Langsung itu orang. Au di rohamu nama kita lagi. Dari, dari, dari. Ini sama hamu boru nami. Jangan di jalan, orang nanti lewat, ngapain kiri, Pak? Di sini, Bang, geser jalan. Dari orang Batam. Tante orang ini, Viraya. Viraya. Oh, di Uma jambar tu hulahula nami Sibir. Paling, paling, Kak. Ala torop do angka tulang muna Hutabarat, terbaik hamuna. Kuhul, kuhul. On ma gambar dulu tulang nami Hutabarat. On ma parjambaran tu tulang mangihut nami Situmorang. On ma gambar tu dongan sahuta nami. Ini Simanjuntak ini. Ini Simanjuntak. On ma jambar tu pangula ni huria nami. Pangula ni huria. Sampai lama lagi. Huria tetangga. Nomor gambar tu Sarimatua. Bapak Singgih, Bapak Singgih. Abang dong, tiga ya. Oh. Oh, iya. Oh. Ready? Kopi, ada kopi. Nunga jambar tu ale-ale tu Buton. Iya do, nang adong do lape iso. Nunga jambar tu natua-tua ni huta. Nunga sidohonon. Masih ada? Udah, udah. Oke, oke. Oke, ada semua. Kopi. Enggak, itu satu amang itu belum dapat. Kopi. Nunga jambar tu boru nami. Boru bere, boru bere. Boru bere, ibebere ma. Mau cari yang dua ini. Oh, tiga ya, tiga. Aduh. Awas, tidak. 5 kilo. Jonathan. Kenapa? Kalau nggak penuh, kalau nggak penuh, basah. Namanya. Kalau aku kalau nggak penuh, nggak penuh. Oke, udah, udah, Kak. Apa yang terakhir? Apa? Ah, tinggal dua lagi, ya. Makasih ya, Kak, ya. Nah, sama-sama. Sini, Bang, sini, sini. Sini, Abang, sini. Nunga jambar buku-bukuan si opat bulan. Nunga jambar buku-bukuan Situmorang. Jambar buku-bukuan Situmorang. Nunga jambar buku-bukuanta Toga Simatupang. Nunga jambar tu Marhobas Amang. Jangan gitu. Hubungan itu ke pengurus. Gitu. Tiga, tiga, tiga. Nunga jambar tu Marhobas Inang. Inang boru Tumpul, Sianjur. Dalam inang. Jadi mauliate ma, Amang Raja, taringot tu parjambaran na hupasahat hami. Jadi dope hami di paneuri, paneuri. Jadi, mauliate ma. Molo sian hami ulang masuk kopi tulang, enak tabo kopi. Hami tak ada dua hami ulang. Ambil.